10 kebiasaan sosial yang membuatmu menarik tanpa bicara. Hai semuanya, pernahkah kamu bertanya-tanya bagaimana cara menjadi seseorang yang menarik tanpa harus banyak bicara? Menjadi silently attractive bukan berarti hanya soal penampilan, tetapi juga tentang kebiasaan dan sikap yang mencerminkan kepribadianmu. Hari ini, kita akan bahas 10 kebiasaan sosial yang bisa membuatmu lebih menarik secara alami. 1. Pertahankan postur tubuh yang baik. Postur tubuh yang tegap menunjukkan rasa percaya diri. Saat berjalan atau duduk, hindari membungkuk. Sikap tubuh yang baik akan membuat orang lain merasa kamu adalah pribadi yang percaya diri dan dapat diandalkan. 2. Tersenyum dengan tulus. Senyuman yang tulus bisa menjadi magnet bagi orang lain. Senyum membuatmu terlihat ramah dan mudah didekati. Pastikan senyummu datang dari hati, bukan hanya formalitas. 3. Kontak mata yang tepat. Menatap mata lawan bicara menunjukkan perhatian dan rasa hormat. Tapi ingat, jangan terlalu menatap tajam karena itu bisa membuat orang merasa tidak nyaman. 4. Berpakaian rapi dan sesuai situasi pakaian yang rapi, dan sesuai situasi menunjukkan bahwa kamu peduli pada dirimu sendiri. Ini bukan soal memakai pakaian mahal, tapi lebih pada kebersihan dan kecocokan pakaian dengan acara yang dihadiri. 5. Dengarkan dengan penuh perhatian. Menjadi pendengar yang baik adalah cara ampuh untuk menarik perhatian orang lain. Tunjukkan ketertarikanmu dengan mengangguk atau memberikan respons kecil meskipun kamu tidak banyak bicara. 6. Gunakan bahasa tubuh yang terbuka. Hindari menyilangkan tangan atau mengalihkan pandangan. Bahasa tubuh yang terbuka membuatmu terlihat lebih ramah dan approachable. 7. Kendalikan emosi. Orang yang tenang dan tidak mudah terpancing emosi memiliki daya tarik tersendiri. Kendalikan reaksi emosionalmu, baik dalam situasi senang maupun tegang. 8. Tunjukkan rasa hormat kepada orang lain. Menghormati orang lain, baik melalui tindakan maupun kata-kata, akan membuatmu dihormati kembali. Sikap ini mencerminkan kedewasaanmu. 9. Berjalan dengan tujuan berjalan dengan langkah yang mantap, dan percaya diri menunjukkan bahwa kamu tahu apa yang kamu lakukan. Hindari terlihat ragu-ragu atau terburu-buru. Jadi, menjadi menarik tidak selalu soal banyak bicara atau menjadi pusat perhatian. Dengan kebiasaan sederhana ini, kamu bisa memancarkan pesona yang alami dan menarik perhatian orang-orang di sekitarmu. Coba praktikkan satu persatu dan lihat perubahan yang terjadi. Bagaimana menurut kalian? Kebiasaan mana yang sudah kalian lakukan? Jangan lupa like, komentar, dan subscribe untuk tips menarik lainnya.